Ninawasalimia sana wapenzi wa masomo yangu ya Kiswahili. Nabasubije cyane abakunzi b'amasomo yangu ya Kiswahili. Nkuko nabibabwira, ubushize twabonye isomo tubona inshinga z'ingenzi ariko ziba ari nyinshi, gusa tureba izo dukoresha cyane cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Twabonye ko hari inshinga ubona ari ijambo rigaragaza igikorwa. Tukaba rero tuzatubihuza n'interuro no gukora interuro nkuko twagiye mu masomo yacu twagiye twigisha ibihe bitandukanye by'inshinga, ibihe bitandukanye, kuvuga ngo igihe cyashize, igihe turimo n'igihe kizaza. Twagiye tubibona kuri chaîne yacu, mwajyaho mukareba mu masomo yatambutse. Noneho hari n'izindi ngero turere dutanga, ubutaha tuzabaha amazina dukoresha uko bimeze mu Kiswahili, ayako yitwa mu Kiswahili iyo dukoresha uyu munsi. Turakomeje rero isomo ryacu ry'uyu munsi turebera hamwe izindi nshinga nanone z'ingenzi dukunda gukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tuzajya tureba n'uburyo twakoramo interuro. Twagiye ahangaha ya mbere yavuga ngo kupiga ni ugukubita. Kupigwa, gukubitwa. Kutembea ni ugutembera. Kumeza ni ukumira. Kutema, kuchia. Kukimbia ni ukwiruka. Kusifu, gusingiza. Kucheza, gukina. Kufurahi, kwishima. Kuja, kuza. Kuumia ni ukubabara. Kuenda ni ukugenda. Kukaa ni ukwicara. Kusimama ni uguhagarara. Kutoa ni ugutanga. Kupenda, gukunda. Kuchukia, kwanga. Kusema, kuvuga. Kufunga ni ugufunga. Kufungua ni ugufungura. Kufanya ni ugukora. Kulipa, kwishyura. Kuacha ni ukureka. Kunywa ni ukunywa nko mu Kinyarwanda, nkuko tubivuga mu Kinyarwanda. Kufa
kufa ni ugupfa. Kuimba, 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 kuririmba. Kuaga, kuaga, gusezera. Kusinzira, kusinzira, gusinzira. Kupona, kupona ni ugukira. Ariko ni ugukira indwara. Tukabona ko kugua, kugua, kurwara. Bakunze amasomo yacu, aha rero niho dusoreje. Uyu munsi twareberaga hamwe uburyo dushobora kuba twareba inshinga z'igiswahili, noneho tukanareba n'uko mu kinyarwanda zitwa. Bashimire mukomeze gukurikira amasomo yacu, nababwiye ko uyu mwaka tugomba kubigisha amasomo menshi, ntimukabure. Ndabashimiye cyane, asante kwa heri, Mungu abarinde. Bye.